ХӀинца шу массеран пурбанца маршаллин дош Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилман министрана Даев Луарина Хож-Бабина ду. Вешин махкахой, накъостий, вовшахкхетар беркате дойла. Дала хӀокху дийнан жоп лойла. Сайн Дала декъал войла, декъал вай. ТӀаккха тахана хӀокхуьнан цӀарца, хӀокхуьнан эсаца йолу конференци дийца лерринарг, вай дийца дезаш дерг мекъал хилар, кху хьалхарчу кехатхойн, баккхийчеран, вай массеран цхьа шеко йоцуш болх бара. ТӀаккха сан бакъалла дехар ду, Зайнди, 100 шо кхачар, и санна вовшахтоьхна, хӀокхуьнан цӀарца вовшахтоьхна хиларца совнаха, хӀокху чохь дуьйцур дерг докладчикаш кхоьрур йолу проблемаш, царна тӀехь вай бан беза болх, цуьнан пайда сов эца вай гӀортар, тӀаккха конференци цӀе тӀера дӀаболор ву со, нохчийн мотт хьехаран методика карарчу хенахь мехала лору проблемаш аьлла долуш долу хӀума, дуккха тахана докладчикаш билгалбаьхна программи цу тӀехь гуш бу. ТӀаккха къастам суна хӀокху вовшахкхетчара билгал йохур йолу, хьахор йолу докладчикашна шен проблемаш, уьш вай нисъяр агӀонаш, Ӏилманчашна, хьехархошна муха го аьлла долу хӀума къаьсттина суна мелла а сих галур ду. ТӀаккха вай оьрсаша из года в год олу цунах, вай даима проблемаш хьехайо вай. Къаьсттина Дела реза хуьлда вай паччахьна, 2007-гӀа шарахь 25-гӀа апрель нохчийн меттан де ду аьлла билгалдаьккхина, вай болх дӀаболийначунна тӀехь къаьсттина яккхий гӀулчаш, нохчийн мотт Ӏалашбарехь, нохчийн мотт безарехь, ларбарехь, хьехарехь дуккха болх бина, амма бакъду, вай тахана долуш долчу хьелашца, вайн тахана гуш долчу суьртаца, школашкахь, дешаран хӀукматашкахь вай болуш болу кхиамашца, ца хиллачу кхиамашца вай дустадоладелча, вай бан безаш берг онда болх бу тахана. Кху чохь хӀинца ролик хьовсучу хенахь гира вайна, гечдойла цуьнан, Зайнди вистхуьлуш, хӀара санна йолу трибуни тӀе а ваьлла вистхуьлучу хенахь дехьа президиумехь столан гонах кхоьвшина хилларш, цу хенахь Ӏедалан барамера охьа, нохчийн мотт ларба, хьеха, и бовза, беза, хӀун хьелаш хилла, хӀун тӀеӀаткъамаш хилла, массарна хууш ма ду вайна. Тахана мел хаза хьелаш хуьлуш ду вай, тӀаккха дешаран Ӏаматашций, дешар белхаш бечарна, тӀаккха и деш долчу хьелашций, хуьлуш долчу хьелашций, тӀаккха кхочу Хьамзас хьалха йира иза. Цкъа хилла йоцуш йолу дошамца, тӀаккха юкъара тергалдехьара вай, охьанехьара вай бохуш, цхьацца диалектальный хийцамашций, башхаллашций хилла йолчу метташна тӀехь дӀанисъян гӀерташ, ваьзна охьайиллинчу нохчийн меттан нийса язъян бакъонаш дукха-дукха хьеха волавелча, бакъду тахана хӀокху хьалаваьллачуьра, тӀаккха маршаллин дош аьлла, суна дош делла хиллехь, сайн тӀегӀан тӀера, сайн мел тӀегӀан тӀера сайн гуш йолу проблемаш алсам сов йолу дела юха боху ас. Дешаран методика бехке еш цхьа агӀо лоху вай, хьехархой ца хиларна, и бахьанаш лоьхуш и агӀо лоху вай, тахана берашна нохчийн мотт бийца ца лаар, и бахьана лоху вай, дайшна-нанашна чохь бийцарца, бераш нохчийн маттана тӀе ца теӀадар, и агӀо лоху вай, массо а агӀо лоху вай, вай цхьа вешан бехк ца лоху вай цхьамме. ТӀаккха 9 класс яьккхинчун еша язъян ца хаьа бохург суна и доккха эхь хета, и доккха эхь хета суна. ТӀаккха вай хӀинца цкъа русский язык, литература аьллачу долчу хӀуманна тӀаьхьаваьлла ву со, тхан белхан накъостий. ТӀаккха жимма хӀокху деношкахь ала мегар долуш, и болх цхьана тӀегӀан нисбина, нохчийн меттан институт, нохчийн меттан институто бан безаш болу болх, нохчийн мотт хьехарехь, нохчийн литература хьехарехь, школашкахь хила безаш болу болх аьлла, вай цхьаьний тӀаьхьа а девлла, болх бан безар бу. Вай хӀара 2002-гӀа, 2003-гӀа вай цунах дешаран шо, ешаран шо аьлла дӀа а кхайкхийна, тӀаккха ешарца бен язъян Ӏемар дац, ешарца бен нийса мотт бийца Ӏемар дац. Тахана лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хьаькамаш ду бохуш лелаш долу тхуна юкъахь тӀехь, ас даима хьалха до иза, оьрсийн маттахь цхьа элементарно даима вай на слуху долуш долу, восклицание йолуш йолу, тӀаккха предложенеш тӀехь Дела реза хила хьуна, Ӏадика йойла хьан, Дала декъала войла хьо, Дала гечдойла, де дика хуьлда, Ӏуьйре дика хуьлда бохуш долу дешнаш язъян хууш берш нийса кӀезиг бу. И язйича цуьнан гӀалат даккха хууш берш кӀезиг бу. И гӀалат даккха лууш берш кхин кӀезиг бу. ТӀаккха эцу тӀехь вай даима цхьа хӀума дийца а дуьйцуш, хӀара проблема ю, хӀара проблема ю, хӀара ду, хӀара ду бохуш лаьтташ ца, вай меттахь а веана, и дийр долуш цхьа а вац, вай меттахь а веана, и дийр долуш цхьа а вац. Вай вешан хьовса а хьовсуш. Цхьа гӀалато могӀучу диктантехь, сочиненехь, изложенехь йоккхуш йолу цуьнан бахьана хӀун ду те, цуьнан коьртачу цуьнан бахьанийн хила хоьттинарг хӀун ду те, цуьнан коьртачу хьекъале хиарг хӀун ду те, аьлла, цуьнца вай отдельно болх беш, вай хӀума ца дахь, зрительный память тӀехь, оформление кабинетов чеченского языка и литературы вай болх беш ца хилахь, вай тӀекхуьуш долчу хӀоранна из поколения в поколение эшам сов хила, тӀех сов хила, уже и болуш болу эшам къаьсттина проблеме, тӀеӀаткъаме баьлла тахана кхаьчча вайна, делахь вай цхьа йина болх бичхьана, вай цхьа йина нисдичхьана, тахана вай хьалха болуш болчу къаношкара, Ӏилманчашкара вай пайда а оьцуш, таханаш тӀекхуьуш болуш вай хьехархошна куьг хьалха церан коьртачу, и тахана вай хьехо лерина йолу методика нийса вай тахана церан коьртачу йиллахь, цаьрга дӀахьехар цхьа йина нисделчхьана, вай берашна цунах доккха накъост хир ду, Дела реза хуьлда кху вовшахтохарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, вай юкъа дакъа лоцуш болчаьрга юха боху аса, цхьа конференци лаха цхьа болх гулбеллачу хенахь, цхьа хаза яздина доклад, вовшахтоху вай хьалаваьллачо и дӀа а йоьшуш, ларлучо сиха ладогӀа и дӀадоьшу вай, хӀара санна йолчу конференцин, къаьсттина Джамалханов Зайндица цӀерца хӀара ялахь, хӀокху конференцин резолюци дика хила езар хета суна, хӀокху резолюци тӀехь вай массара цхьа барт хила болх бичхьана, тӀаккха суна цхьаъ хеташ, Ӏилманчашна кхин хеташ, хьехархошна важа хеташ, дешархошна доьалгӀаниг хеташ, вай дӀадала веза, тӀаккха цунах Крылова басня хилла, реза шу, и рахкар ю, и дан йиш яц, вай Дала войла массеран.